Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ, ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ. Teˇ nyi ma shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te g'a leh, awˬ bon g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 24 hk'awꞈ, August pa 9 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, suhˍ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 19, 20 hpehꞈ ve yoˬ. Ka naˉ 19 leh 20. Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ lehˬ, yawˇ htaꞈ a ciˉ heh chaweh maˇ te piˇ ve k'o, nawˬ hui htaꞈ maˇ hpehˇ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ ve kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ leh, Eˇjiˇtuꞈ chaw hui htaꞈ heh chaweh ciˍ yanˍ piˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, yawˇ nawˬ hui htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha yoˬ. G'uiˬsha te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ peu-eˬ maˇ shiˍ, maˇ na g'a. Chi pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, ngaˬ hui nyi ma zuhˆ ve, nyi ma maˇ zuhˬ ve hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ caweh, awˬ lawn maˇ cawˬ caweh, te chehˇ ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ k'o, G'uiˬsha kanˉ te tuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ awˬ leh hk'a gaˬ law nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ maˇ gaˬ sheˍ ve ceh ceh, G'uiˬsha maˇ te puiˉ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ pa awˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ bawˇ shiˍ hteˆ kuiˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ca nyi ve yoˬ. Awˬ pa awˬ teˇ paˉ chehˇ ve, awˬ yaˇ awˬ teˇ paˉ chehˇ ve, liꞈ guiˇ ve awˬ hk'aw lo half time le, teˇ paˉ teˇ pawˆ poˬ, awˬ yanˇ teˇ pawˆ poˬ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ hteˆ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ pa awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ moˍ chaw g'aˇ leh, awˬ yaˇ awˬ g'aˇ piˇ ve chi maˇ g'aˇ. Chi pa taw awˬ pa k'oˆ piˇ, Yaˇ paˍ-oˬ, nyi nyi, awˬ yaˇ kaꞈ hk'a mo maˇ cawˬ mehˍ. Nawˬ awˬ g'aˇ piˇ ve awˬ moˍ chi maˇ yaˍ law ni tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yaˇ paˍ chi htoꞈ ma k'oˆ le. Awˬ yanˇ maˇ peuˬ sheˍ, awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ, a pa-oˬ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o, awˬ yanˇ peuˬ k'o awˬ hk'a leh, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ teˇ moˍ g'aˇ ve yoˬ tehꞈ, awˬ yaˇ paˍ chi yonˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ pa htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Yawˇ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ k'o, yawˇ kanˉ te ve maˇ peuˬ sheˍ pa taw, shonˇ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, anˇ lawꞈ lawꞈ k'awꞈ hpehꞈ la ve. 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha chaw yeunˇ hkanˍ chehˇ a ve pa taw leh, awˬ yanˇ haˆ haˆ maˇ gaˬ la ve ceˇ. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ luˬ maˇ sheˆ leh, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuh leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ htaꞈ yeunˇ hkanˍ ve pa taw, awˬ yanˇ haˆ haˆ maˇ gaˬ la tcuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ leuˆ leh, yawˇ ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo g'a tawˆ e tuˬ awˬ pon tawˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ htaꞈ tanˬ leh, faˍ te paˍ mawˉ te paˍ teˇ hpaˍ, Eˇjiˇtuꞈ ve neˇ g'uiˬsha teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha chi awˬ hk'a leh Moˉseˍ geh chehˇ leh anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ te piˇ ve, anˇ tuˬ 10 ceuˬ te taˍ ve yoˬ. K'oˆ tehꞈ k'o, anˇ tuˬ 10 ceuˬ awˬ tan, 10 ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ te-a leh maˇ hpehꞈ leh laˇ. Teˇ pawˆ tiˉ teˇ maˬ tiˉ te-a leh tawˆ e ve maˇ hpehꞈ leh laˇ. Hteˇ k'oˆ k'o, anˇ tuˬ 10 ceuˬ te leh g'a tawˆ e ve awˬ leh meuˇ 10 maˬ chi yaˇ paˍ uiˍ teˇ hpaˍ suh ve law. Chi pa taw g'a tawˆ e tuˬ ve chi yaˇ paˍ uiˍ suh k'o g'a tawˆ e tuˬ ve G'uiˬsha shiˍ k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ htaˇ kaꞈ yaˇ paˍ uiˍ suh tcuh leh tawˆ e tcuh maˇ hpehꞈ leh laˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi a yiˇ maˇ uiˍ ve hk'e le teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ ca te guiˇ chehˇ ve le tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve maˇ heˆ law le. Awˬ tehˬ awˬ na k'o, anˇ tuˬ 10 ceuˬ te taˍ ve maˇ heˆ k'o, naˬ beuˬ 10 ceuˬ gaˬ la taˍ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ ve neˇ g'uiˬsha chehˇ taˍ ve law. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve G'uiˬsha, ngaˬ hpehꞈ ve hk'e ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve G'uiˬsha chi, nawˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, nawˬ hui cuˇ chehˇ ve, nawˬ hui yonˍ chehˇ ve neˇ g'uiˬsha chi teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ gaˇ ve pa taw, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ G'uiˬsha te chehˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, anˇ tuˬ 10 ceuˬ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui nyi shaˍ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ chi, niˬ laˇ iˉ kaˆ lawˬ htaꞈ suhˍ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ k'ai tcuh piˇ ve, suhˍ nyi suhˍ haˉ iˉ kaˆ chi ve htaꞈ yehˇ maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'o, niˬ laˇ iˉ kaˆ lawˬ chi ve htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve ha piˇ tehꞈ k'oˆ ve neˇ g'uiˬsha cawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw, Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ lehˬ g'a caˇ g'a dawˬ ve, paw la sha la ve, daꞈ la ve k'oˆ leh, chi hk'e k'oˆ leh yonˍ taˍ ve pa taw, niˬ laˇ iˉ kaˆ lawˬ ve neˇ aꞈ kehˉ G'uiˬsha kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ peuˬ mawˬ gaˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ te maˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, paˍ hk'a biˇ tawˆ la ve, paˍ tehˉ nehˆ k'oˆ ve chi kaꞈ, Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ ve g'uiˬsha teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ma hpehꞈ ve yoˬ le. Heˍhkehˆ meh ve le. Heˍhkehˆ meh ve g'uiˬsha ma chi ve aꞈ kehˉ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ awˬ pon, paˍ teˇ hpaˍ tawˆ la tcuh piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, puiˉ hk'a biˇ tawˆ la ve le. Puiˉ hk'a biˇ tawˆ la ve, Eˇjiˇtuꞈ ve neˇ g'uiˬsha Tawˆ k'oˆ ve g'uiˬsha chi ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ tuˬ awˬ pon tawˆ la taˍ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Peuˬ ve k'o, puiˉ teˇ hpaˍ le, puiˉ ma teˇ hpaˍ hk'a biˇ tawˆ la ve, chi ve kaꞈ aˬ htoꞈ ma ve le k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve pa taˆ k'oˆ ve G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ ceˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, puiˉ chi teˇ ceuˬ tawˆ la ve htaꞈ yawˇ ve G'uiˬsha chi te mehˉ maˇ g'a, te baˬ maˇ g'a le. Chi pa taw, haˉ yuˬ baˬ laˇ, haˉ te baˬ laˇ k'oˆ ve teˇ naꞈ htaˇ k'o, yawˇ ve hpaˍ te mawˇ te paˍ cuˇ leh daꞈ-e ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve a gaˬ leh maˇ g'a-oˬ le. Moˉseˍ geh g'a lawˬ hkawˇ leh, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve k'o, chi teˇ hpaˍ mehˉ k'ai tuˬ te piˇ ve, laˇ oˬ ve k'o, puiˉ suhˆ naˆ teˇ hpaˍ k'oˆ law le. K'o k'o, ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'aw leh, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ naˬ beuˬ gaˬ suh ve, naˬ beuˬ gaˬ ve chi ve aꞈ kaꞈ, yawˇ ve neˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, Eˇjiˇtuꞈ ve neˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, Haˍtawˍ leh Aˍpiˇ tehꞈ k'oˆ ve, kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, naˬ beuˬ chi ve aꞈ yawˇ hui tawˍ maˇ g'a, hk'a peu-eˬ suh peuˬ ve. Chi pa taw naˬ beuˬ maˇ hpehꞈ peuˬ tuˬ awˬ pon, Moˉseˍ k'awꞈ lawˬ hkawˇ leh G'uiˬsha chi, Moˉseˍ cuˇ leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha lehˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai tcuh g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ te maˍ piˇ ve. K'awꞈ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, shaˉ chu lonˉ tawˆ la ve a naˍ hk'a biˇ hpehꞈ la ve le. A naˍ hk'a biˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi, yawˇ hui chi neˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve le. Imhotep ve neˇ G'uiˬsha chi, yawˇ awˬ to yawˇ hkanˍ suh a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, a naˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, yawˇ htaꞈ pa taw mehˉ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, a naˍ chi teˇ ceuˬ chi neˇ G'uiˬsha chi ve kaꞈ te mehˉ maˇ g'a law ceˇ, gu na-e maˇ g'a ve. Yaꞈ taw Moˉseˍ k'awꞈ lawˬ hkawˇ ve, Moˉseˍ pa taw a naˍ chi k'awꞈ mehˉ k'ai ve k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui cuˇ chehˇ ve a naˍ htaꞈ mehˉ k'ai piˇ ve k'o, G'uiˬsha aꞈ kehˉ ngaˬ kanˇ paˆ uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve htaꞈ maˍ piˇ chehˇ ve. Suhˍ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, vaˇ shiˍ mvuhˇ yeˬ shiˍ vaˇ shiˍ ce la piˇ ve. Chi ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, mvuhˇ naw G'uiˬsha le, Naˆ tehꞈ k'oˆ ve mvuhˇ naw G'uiˬsha, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ce la ve vaˇ shiˍ chi, mvuhˇ yeˬ shiˍ chi a ce la ve chi a tawˍ maˇ g'a le. Nawˬ yawˇ ve G'uiˬsha kaꞈ tawˍ maˇ g'a, maˇ ci tuˬ te maˇ g'a. Moˉseˍ k'awꞈ lawˬ hkawˇ htaˇ, Moˉseˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ yeˬ shiˍ vaˇ shiˍ ce la ve chi ve htaꞈ lehˬ jehˇ tcuh piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hiˉ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, paˉ ceꞈ hk'a biˇ tawˆ la tcuh piˇ ve. Paˉ ceꞈ k'oˆ ve chi awˬ hpaꞈ hk'a naw ve hk'a peu-eˬ htaꞈ caˇ peu-eˬ ve law. Chi pa taw yawˇ chi Meˇ tehꞈ k'oˆ ve, Meˇ tehꞈ k'oˆ ve neˇ G'uiˬsha teˇ maˬ cawˬ ve. Oˇ ve chi miˬ hkuiˇ daꞈ piˇ lawˬ leh awˬ shiˍ awˬ nu maˇ maˇ cawˬ la tuˬ te piˇ lawˬ ve. Chi pa taw Meˇ G'uiˬsha chi ve kaꞈ teˇ ceuˬ kaˬ lo paˉ ceꞈ teˇ hpaˍ tawˆ la ve, maˇ caˇ baˬ tuˬ tawˍ maˇ g'a, te maˇ g'a, caˇ tuˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw Moˉseˍ k'awꞈ k'oˆ piˇ leh Moˉseˍ G'uiˬsha geh k'awꞈ lawˬ hkawˇ ve pa taw, G'uiˬsha chi kaꞈ paˉ ceꞈ chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ mehˉ k'ai tcuh ve, G'uiˬsha kanˇ paˆ hk'aˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve yoˬ le. K'awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, naˆ hoꞈ naˆ tuˉ hpehꞈ, naˆ hoꞈ naˆ cuˉ hpehꞈ ve, shehˆ nyi shehˆ haˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui mvuhˇ nyi G'uiˬsha uˉ yonˍ chehˇ ve Raˆ tehꞈ k'oˆ ve mvuhˇ nyi G'uiˬsha, mvuhˇ nyi G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, naˆ hoꞈ naˆ cuˉ ve chi maˇ g'a cawehꞈ ne. Yawˇ hui yawˇ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha chi awˬ g'euˆ ba laˇ k'o ba k'ai cawˇ ve, shehˆ nyi shehˆ haˉ kaꞈ naˆ hoꞈ naˆ cuˉ teꞈ chiˉ maˇ mawˬ ve pa taw leh, awˬ g'euˆ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, ca dawˇ maˇ tawˆ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, Moˉseˍ k'awꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Moˉseˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ naˆ hoꞈ ve chi mehˉ k'ai ve. K'o teˇ chi maˬ teˇ maˬ k'o, yaˇ uiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ suh tcuh ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ G'uiˬsha tehꞈ yawˇ dawˇ ve. Yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ G'uiˬsha tehꞈ shawˍ ve. Chaw chi ma awˬ hk'oˆ yawˇ G'uiˬsha hk'e shawˍ ve. Nawˬ G'uiˬsha yoˬ law k'o, nawˬ ve yaˇ paˍ uiˍ htaꞈ nawˬ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ-ehˍ k'oˆ leh G'uiˬsha te piˇ-a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw anˇ tuˬ teˇ chi ceuˬ te taˍ ve k'oˆ ve chaw, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ cawehˬ te leh G'uiˬsha chi awˬ yanˇ chi mvuh mvuh ca g'awˬ yuˬ leh, Moˉseˍ htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ hk'aw lo k'ai leh ca te tcuh ve maˇ heˆ lawˬ. G'uiˬsha yawˇ lehˬ ngaˬ hpehꞈ ve hk'e ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ chaw hui teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ te maˍ piˇ leh, yawˇ hui chi htaꞈ cuˇ chehˇ ve, nu cuˇ-a ve cuˇ leh te nyi, haˉ te nyi, nu cuˇ ve te maˇ g'a k'o, ngaˬ k'awꞈ te-a k'oˆ leh, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ, Eˇliˇyaꞈ ve awˬ co-e htaꞈ kaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ chaw Baˍlaˆ g'uiˬsha ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui k'ai ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ baˬ taˉ leh Baˍlaˆ g'uiˬsha ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ Kaˍmeˍlaˆ hk'aw hk'oˆ lo taˆ-e leh, Baˍlaˆ ve paw hkuˇ awˬ ha ngaˇ chi g'aˇ, Aˍsheˍraˆ paw hkuˇ awˬ ha g'aˇ, teˇ pawˆ k'o Eˇliˇyaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ te leh awˬ tehˬ awˬ na ve a shu G'uiˬsha hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ eˍ daꞈ ve yoˬ. Teˇ sha g'uˇ hk'a gaˬ oˇ paˇ ve Baˍlaˆ paw hkuˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve awˬ suhˍ shawˆ hk'aw ve yaꞈ hk'aˇ, aˬ miˍ maˇ ce laˇ maˇ toꞈ baˬ. Eˇliˇyaꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, tuˉ taˇ kuiˬ te ve, tuˉ taˇ tuˬ te ve, iˉ kaˆ nyiˉ pfuhˍ ve, te leh G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ aˬ miˍ ce la leh toꞈ baˬ ve k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha maˇ heˆ heˆ-e ve awˬ ceuˬ htaꞈ oˉ k'oˍ ca pui chehˇ ve maˇ jaˇ ve pa taw, ngaˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha yoˬ mehˍ k'oˆ ve chi ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi anˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te maˍ taˉ ve, chi hk'e te maˍ piˇ ve pa taw kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi Moˉseˍ hkawˇ htaꞈ na leh Moˉseˍ shiˍ tawˆ la ve hk'a suhˍ laˬ ve yoˬ. Maˇ heˆ hk'e k'o ca laˬ tuˬ maˇ heˆ. Yawˇ hui kaꞈ Eˇjiˇtuꞈ lo chehˇ leh Eˇjiˇtuꞈ chaw ve miˇ ngawˇ ve naˉ awˬ ha shehˆ chi hk'awꞈ chehˇ-a ve law. Eˇjiˇtuꞈ chaw hui hk'e le awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui g'aˇ va chehˇ ve, yawˇ hui peu chehˇ ve, yawˇ hui ve G'uiˬsha yoˬ tehꞈ awˬ miˇ tcuhˉ-a ve hk'e le, yawˇ hui awˬ hk'aw lo haˉ hkui meuˇ, haˉ hkui miˇ tcuhˉ-a ve hk'e le, aˬ miˍ g'euꞈ keu hk'oˆ awˬ g'euꞈ tcuhˉ leh shiˉ baˬ maˇ g'a ve hk'e le hpehꞈ chehˇ-a ve pa taw, G'uiˬsha chi awˬ chi teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve, ngaˬ Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ nawˬ hui ve awˬ puˍ lonˉ ka tiꞈ piˇ taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a tuˬ awˬ pon, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ mawˬ chehˇ ve neˇ G'uiˬsha teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ ngaˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve mehˍ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ G'uiˬsha chi awˬ yanˇ htaꞈ yuˬ leh hk'a dehꞈ te piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, teˇ hk'e tawˆ leh nyiˇ hk'e cheˇ ve naˉ, yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ maˍ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ cawˬ leh chaw yaˇ ca cuˇ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Neˇ teˇ hpaˍ kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ lawˬ ve hk'e te piˇ g'a ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha lehˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha, Awˬ pa G'uiˬsha, chi ceh tiˉ cawˬ ve mehˍ. Chi ceh tiˉ ngaˬ hui ve awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ leh, awˬ tehˬ awˬ na kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ va chehˇ ve aꞈ kehˉ, co co taiˍ taiˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ ceˬ ve, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ ve, teˇ kaˬ le le chehˇ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ ga laˇ g'a ve, ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha, chi hk'e ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇshuˆ k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ shawˉ naꞈ bon hkawˇ na chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha chi ve htaꞈ ceh tiˉ awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ leh oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve hkiˉ tuˬ kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ponˬ leh, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo g'a nawˇ la peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha kaꞈ nawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ leh ha k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ kaꞈ nawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ nawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ ve G'uiˬsha kaꞈ nawˬ hpehꞈ leh, ngaˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ gu leh ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'oˍ laˇ tuˬ ve, co co taiˍ taiˍ awˬ shinˉ piˇ laˇ tuˬ ve G'uiˬsha kaꞈ nawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, Ngaˬ hui htaꞈ taˇ chiˇ taˇ baˬ laˇ. Ngaˬ hui geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui nawˬ htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ leh ga laˇ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve naˬ ve gawˬ ve htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ leh gu na-e laˇ. Ngaˬ hui ve dawˇ haˍ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Dawˇ maˇ tawˆ dawˇ teuꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ ve pa taw hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai tcuh laˇ tuˬ kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ chehˇ gaˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo ngaˬ hui maˇ pyawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ puiˉ tuˬ kaꞈ ga laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve ngaˬ hui ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ piˇ laˇ ve hk'e, chehˇ ha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ loˍ chehˇ ve awˬ bon kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ leh G'uiˬsha a loˍ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve kanˉ te chehˇ ve htawˇ kaꞈ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ na ve haiˬ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, cawˇ ve daꞈ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh shiˍ la puiˉ la ve awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw k'oˆ yaꞈ dawˇ yaꞈ te yaꞈ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ cawˬ k'o venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'oˆ ve yaw ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve teˇ hpaˍ shu po henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui te maˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi mvuhˇ shawˉ ve awˬ yanˇ htaꞈ te leh mvuhˇ hk'a hpeuꞈ teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh lo chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ taˍ leh co co awˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˍdanˍ Eˇvaꞈ htaꞈ taˍ leh, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha yawˇ a ma haꞈ ve awˉ lawˉ hto laˇ ve htaꞈ shiˍ yaw laˇ, a shiˍ k'oˆ k'oˆ laˇ mehˍ. G'uiˬsha yawˇ a ma haꞈ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ yaˇ hpu a shaꞈ jaˇ ve hk'aw hto laˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chaw shiˍ peuˬ mehˍ. G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le haꞈ jaˇ a veuˬ. Cawˬ jaˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha hk'oˆ co caˇ leh kanˉ te a veuˬ. Aˍdanˍ Eˇvaꞈ htaꞈ taˍ leh, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha yawˇ a ma haꞈ ve awˉ lawˉ hto laˇ ve htaꞈ shiˍ yaw laˇ, maˇ shiˍ k'oˆ k'oˆ laˇ mehˍ. G'uiˬsha yawˇ a ma haꞈ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ yaˇ hpu a shaꞈ jaˇ ve hk'aw hto laˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chaw shiˍ peuˬ mehˍ. G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le haꞈ jaˇ a veuˬ. Cawˬ jaˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha hk'oˆ co caˇ leh kanˉ te a veuˬ. G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'a shuˍ,